Shalom horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang manang di dia hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi paason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hatani Tuhata jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di partangyangata na laos epistel di Minggu Rogate tanggal 5 Mei 2024 ima natarsurat di buku Pesalmen bidu 20 ayat sada dohot ayat 2 hujaha madihita songonoma di dok hatani Tuhata edesian si David tuhodo au jou ali Jehovah partanobat waku unang say sipo manudaliau asa unang ahu molotung lau sipo manudaliau dusun halak aka na manuruk tanoman say tangihom ma suara ni soba-sobaku molo mangangguhi au tuho molo hupaherbang tangaku tubilut ni habadionmu imahatan itu hata di hamuah kadongan saha porsiaon asing ni namangido adong dope unsur nama cai rikot manang nama cai arga di namar tangiang. Dia mai ima manangi manang di hata Indonesia mendengar. Hata tangiang narodui sian hata tangi manang dengar dang martang miang ate. Asing do lapatan ni tangiang dohot tamiang. Molo tangiang berarti mabigi manang-manangihon. Alai molo martamiang sian hata tami manamihon lapatanna mempersembahkan manang memilih. Ditamihon mahorbo ninna lapatanna maka dipersembahkanlah seekor kerbau. Jadi dusdui doho na memilih tu debata na sotaridei nahina porsian ni halak bata na julu adorakso si huton Kristus dope nasida. Akamang dohot tamu ina nami tak persuadota gudang dope sian hita halak Kristen kasih huton Tuhani nasai salamat dok tangiang donian alai say didok martamiang mahita. Jala atik tungdo alani i gabe sumaralus tangyang nayate. Isarani surat om manani do nasala alamat. Seharusnya tebet donian. On gabe tarsurat Tibet. Seharusnya lenteng agung donian. On gabe tarsurat LA manang LE ate. Gabe diripu Los Angeles. Nyasar matong. Yesui dang jadi terkirim. Idunin na asa dikatroposi adong dosa da meja inganannya kasurat na so jelas alamatna doho na so tarjaha suratna kana dong do surat na so tarjaha suratna molo cakar ayam buidu pe jahau nate okuroha nunga lubi-lubi sian cakar ayam dang binoto be manang cakarnya hai jala molo so ditangihot tangyang nai olo magabi di salahot Tuhani dang ditangihot Tuhani biau gabinin na ala somarnaro alus ni tangyang nai. Dang lomobe rohani Tuhani diau gabinin na ala somarnaro alus ni tangyang nai. Nong pidda duhuroha Tuhani gabinin na ala somarnaro alus ni tangyang nai. Do ragam niya kasura-sura na asing. Olodora laos gabilidok Tuhani nong pidda agama. Ima jorupa niya kamang dohot tamuinang niyan sepili do alay nga gabi asing lapatan na asing na tinuduna. Hamwa kadongan mula mahita mo setu hal manangi na tado dikitjangi. Suku-sukutan waeng ise do si tangihonon. Hita do manang Tuhani. Bulma talusian nonate. Alay molo au madok duat cadok. Manangihot Tuhani jalahita pepenged do ditangihot Tuhani da idon waing nataida di bagasa trupuk jamitaon manang di epistelon
unang say sipo manudaliaw ninna parpesal menon. Say tangihom ma suara ni sobba-sobbaku ninna muse. Lapatan na dia pengen didengar Tuhan. Bahkan ketika Tuhan tidak mau mendengarkannya, dia menjadi seperti orang yang turun ke dalam liang kubur. Dusun halak akan menuruk tanoman pakilalaanna moloso ditangihon Tuhani. Jadi dosongon kerinduan ni parpesal menoddo kerinduata. Hita pepenged do ditangihon Tuhaniate. Nah hacitan moloso ditangihon. Nah hacitan molo dicuekin. Dang dieng kosiba. Dia nggak belek-belek. Hacik do pakilalaan molo diperlakukan songoni. Harujol mamabay songoni tu hita, hacik rohata suguru hatta. Daktar jalo hita. Las buhama molo Tuhani, rupani, cuek tu hita. Dang manangi hok kita. Jadi bodo naik tapakilalahon, pakilalaan ni parpesal menon, apalagi ditiki dia dupi ibana, akahamaulo di tonga-tonga ninguluna. Molo tabereng judul nai tangiang mangidu haluaon sada kerinduan di ibana asa melua asa selamat ibana alai buhame ibana melua suarong na manangihon ibana suarong na peduli tu ibana. Hamak kadungan holani tutu nagabe persoalan ima nagabe gumudang duhita makkatai nakimolo tadok rupani hal na manangihoni ise do si tangihonon nagabe persoalan ima nagabe gumudang duhita makkatai dang tapaluas Tuhani makkatai tuhita ala sibuk kita menata kata-kata say taripuma molununga say songon namar puisi ibana namar tangiangi jala gajang-gajang tangiangna gabe ima tadok tangiangna tutu molo akatang yang na jepehi gabidak tang yang natutui. Hamu kadongan dipaingot Tuhan Yesus duaka nanaing martangyangi di Matius 6 ayat 5 rodi ayat pitu. Dungi jupa martangia kamu unang masongon halak pangaci hamu akan nama kalomoho jongjong martangiang dia ke perguruan doh di dalam belubung asa adi ida jolmai nasida. Natutudu na hudokot tuhamuna nunga saha di jalo nasida upa nasida. Alai ia martangia ko tubilut maholau sordak mapitui. Dungi martangiang maho tuamangmu nadi nabuni. Gabe baloson ni amangmu na marnida di nabuni maituho. Asa uju martangia kamu unang marnoni-noni bahe kamu songo binahin ni si pilibigwi. Ai diripu tangihonon ni debata nasida ala ni deak ni hata-hata nasida. Akamang dohot tamuinang adok tulu peringatan keras di si molo taripu nate. Jongjong martangiang dia ke perguruan dohot di dalam belubung asa di ida jolma. Jadi dua itu bukan untuk pertunjukan. Molo martangiang tubilu maholao sordak mapitui. Dua itu adalah privasi. Hubungan tatutuhanido narikot. Ai hita naing manangihon ibana, bahita petong sona tadok nakiningani naing tangihonon ni Tuhani. Unang marnoni-noni bertili-tili didok di hati Indonesia te. Jala taingok ma kadongan, dua bukan soal kata-kata, dua itu terletak dalam perbuatan. Alani perlu do tapartibak kon menghemat kata-kata di namar tangyangi asa unang paboros suat maksudna asa unang seenak na ibana mengobral kata-kata uju namar tangyangi. Didok di buku Perjalmita 5 ayat 1 unang magirgir hupa mangammu jala unang hapogar rohamad dok hata anggo dia dupan ni debata ai maringat di surgo do anggo debata di tano odo yang goho di bahini pautik hata-hatam. Jadi ini bukan soal banyak sedikit kata-kata, hemat. Alai unang alani iga bepedekia tangyang na ate asal martangiang me tau awon bain iasro akon sasada o Jesus dong aku tok-tok amen. Terus met hapi ngaubano.
Jala holano tangyang na. Nang lahu mangan, nang lahu keriju. Tu dia holani torus tangyang na. Torus met. Akhirnya selamet matutu. Saya lamar met. Nian dang nasalah tangyang si songoni. Alai kreatif lah sedikit kawan. Unang do ala diorai asa unang marnoni-noni gabe laos pedekian dangiat Hamua kadongan perlu do ratong tajamoton pangalaho di namartangyangi asa unang say dirip pu namartangyangi say songon na pasahat laporan manang pasahat program kerja tutugani say songon na melapor tu Pak Lurah rupani jalan nagabe holan hita do si tangi honon jo tate hape nak kiningeng hata martangyangi sian hata tangido si pata dak tapaluas Tuhani makatai tu hita isarani na makatai holang naing makatai Tuhani nunga pitor dipotong ngator disambar rupani gabe dak sanga bi Tuhani madoksi dohonon na hape na arga hiyakian na naing dohonon di Tuhani tu hita taingok mahata ni Tuhata na tarsurat di sada Samuel tolu ayat 10 makuling maho ay mananginangi do na posomon. Jadi dang na gabe so ditangihok kita. Alay hita pe perludo manangihon. Tuhan isutung do sibuk kita rupani makatay gabe dang adok kita manangihon Tuhani. Jadi dua itu adalah dengar-dengaran. Tapamanat ma akatangyak tay. Molotadok martangiang mahita sasitong na dakolak kita si tangihono di si Tuhanido na tarlumubi si tangihonota atik pehita do na sedang berkata-kata lapatan na sambil menyampaikan permohonan kita juga harus dengar-dengaran kepada Tuhan. Jadi ane do nihilalah kamang dohot tamuinang molopas martangiang saya adong muse tangiang habigian jala saya dia lusi tangiangon Yesui saya songon na direspon tangyang nai. Gabi oloma saya songon na kaur. Gabi adong matong naso konsentrasi na martangyangi. Lapatan na dang fokus be iba na tu tangyang na manguluhon tangyangi. Nanaing dohonon na disi molonung nga adong na manguluhon tangyang unang pola be say makataya tongati. Yesui gabi adok tangyang tadingan dungi asa tabigi at tok suara ni Tuhani. Ido nakiningan. Molo adok sukun ise do si tangihono. Kupikir Tuhani do si tangihono. Alai rikok do hita tong ditangihot Tuhani. Atong gabiak kasi partangiang mahita songon parpesal menon. Jangan habis daya baru berdoa ate. Tetapi berdoalah biarpun berdaya. Di namartangyangi dohita manangihon petunjuk sia Tuhatai. Jala di namartangyangi dotong hita pasahato nak kasih pangidu otta tu Tuhani. Aha di pangidu roham, aha ta pangidu. Maragamate, marmacam. Alay taingot ma say nama jalodo aka namangidu. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami, ajari mahami tutu martangiang. Asa gabi si partangiak kami. Marhiti Yesus Kristus Tuhan amin. Amin.